Nah, sepi nih. Enak nih main game ini, ora ada yang gangguin. Di rumah mah ceto mulu pada berisik. Welcome to Mobile Legends! Serang, serang, serang! Cepet, cepet serang, cepet, cepet, cepet! Cepet, Bang! Awas, mundur dulu, mundur! Mundur! Iya, terus! Oh no! Oke. Ya, mundur, Bang, ngumpul! Ya, kalah mulu! Suwe bet ah! Eh, kalah lagi, kalah lagi. Alah. Main game apa lagi ya gue ya? Kira-kira gue bisa menang gitu. Nah, gue punya game satu lagi nih. Main perang-perangan gue, main tembak-tembakan kali gue menang ya. Buka dulu ah. Mabar dulu nih. Bang, login bang, login. Ya. Udah saya undang nih, undang. Terima, terima ya, terima. Ya, masuk. Nah, seru nih mana nih. Turun bang, turun, turun. Masuk rumah bang, masuk rumah itu, masuk rumah. Ya. Nah itu tembakan ambil, ambil. Tembak bang, tembak, awas, awas. Ngumpet bang, ngumpet, ngumpet, ngumpet bang. Awas bang, ngumpet. Belakang lu bang, belakang lu awas. Cepet, cepet, awas. Yah, kenok gua bang. Tolong bang, tolong. Tolongin bang. Kabur lagi. Nah, tilang nih, tilang. Wah, kena. Lah, minta tolong itu ya? Eh, apa sih bocah? Mana sih yang minta tolong ya? Itu orangnya minta tolong. Cepet bang, cepet tolongin bang. Si Inyur. Buruan bang. Bang, tolongin bang. Cepetan bang, tolongin saya ini bang. Bang, buruan bang. Eh, kenapa lu Nyur? Nah, abang apa sih bang? Lalu minta tolong baik itu? Lah, siapa yang minta tolong? Lah itu dari tadi minta tolong, tolong bang, tolong bang. Udah ada gerek-gerek kesini, udah buru-buru. Nah, orang lagi main game tuh. Ya elah main game, Lah, iya, saya main game di game. kebun. Kira saya di rumah berisik banget bang. Saya main game sama teman saya, minta tolong saya. Minta tolong sama teman saya. Kira main apaan lu? Main game saya. Main apa sih? Niat apa? Niat. Abang mau orang ngerti, abang mah bukan orang karang. Ini mau mainan Iya. zaman karang. Sombong banget. Sombong. Abang gua mau niat jujur boleh. Ntar abang pengen, abang kan orang punya HP abang mah. Sobat menonton gua punya HP. Lah, mau ngapa setelah saya? Ya, mati saya bang tuh ah. Syukur. Gara-gara abang ini gangguin saya mulu. Jaglok. Lu yang main game mati, gue bisa lain. Kalau mati, mati kubur. Ya, jangan dikubur bang. Mandiin lu, ntar gua undang di masjid. Bukan begitu bang, amit-amit dah. Lah, atuh, gua Ini disalahin. maksud saya game saya mati, abang main tadi di sini. Iya, gara-gara saya. Gua main kesini, main game lu mati, bilang aja emang orang bisa. Buang-buang nyati orang gua. Lah saya mau udah Super power, Bang, main gamenya. Sombong amat. Lah, mau ngapa Udah sih? Bodo amat lu mau super power kayak mega power kayak gue mau orang ngerti. Lah, saya mah udah kompetisi, Bang, main ginian. Oh, dapat hadiah? Lah, saya mah Dapat. Kalah. Ya. Emang Abang dari mana sih, Bang? Dari kebun. Ngapain kebun? Ngelepet. Nyari burung. Nyari burung Iya. kebun. Itu Abang ngalungin apaan? Lah, orang-orang mah ngalungin emas tuh. Begitu mah kelihatan banget belangsaknya, Bang. Ya ilah, jangan salah menilai orang, Nyur. Lah, emang gimana? Lah, orang pakai emas belum tentu emas dia, siapa tahu boleh kredit. Emas goro-goroan. Iya bener, Bang, ya. Iya. Emang Nih. Abang habis ngapain? Habis lepet. Ini namanya selepetan. Sepletan, Bang. Selepetan. Sepletan. Selepetan. Selepetan. Oh, selepetan. Kalau orang Jawa nyebutnya ketapel. Lah, Abang 2020 nyari burung pakai sepletan. Yang alami. Orang-orang mah zaman sekarang mah, Bang, pakai bedil. Gitu. Oh, boleh, itu mah dilarang. Kalau pakai gini kan di kebun kan aman. Kalau gitu kalau kena orang kan bahaya. Nah, ini mah pakai gini paling ya genteng-genteng orang hancur. Ya sama bae, itu Ya, mah tapi kan begitu mah. beda. Kalau pakai senapan mah kan kesian juga masuk rumah sakit. Ini mah genteng, itu mah genteng bocor. Dapat burung nggak? Belum lah. Mau manggil lu tadi minta tolong jadi kemari. Lah, Abang lagian. Saya lagi main game. Dari gerabak gerubuk bae kemarin. Lu harus tahu, Nyur, lu bocah karang kan? Iya. Nih, gua bocah dulu. Abang bocah dulu emang? Iya, udah tua. Ya ketahuan mukanya, Bang. Suwe. Nih. Ini namanya selepetan. Kenapa bentuknya kayak begini? Kenapa, Bang? Nah, ini yang bawah sebagai pegangan. Pegangan ini. Nah, iya, nih kanan kiri nih sebagai ibu bapak kita. Oh, ibu bapak. Lah iya, kita sebagai pegangan. Nah, dua kanan kiri ibu bapak kita tuh sebagai pegangannya nih. Nah, kita di sini nih. Ini ibu, ini bapak Abang. Kenapa begini posisinya? Karena orang tua kita yang mengarahkan kita nanti kemana. Oh, gitu. Nah, makanya ditarik mundur. Kalau kata zaman sekarang mah filosofi, Bang. Nah, itu, Pak. Mundur sedikit. Wow, Gimana biar makanya tuh, lakinya Bang? lebih cempen. Nah, posisinya begini. Wah, Nah, pegang nih, pegangannya tuh. kayak Dikeker. tembakan, Bang, ya? Iya. Saya boleh nyobain? Jangan. Kenapa emang? Lalu bocah karang main HP aja. Malin main ginian mah. Tega banget ya, begituan doang ya, pelit banget ya. Ya. Masing-masing tadi gua udah boleh. Lah, dendeman masa? Iya, sama-sama. Emang lu doang. Itu baju Abang apa, Bang, dikit, Bang? Ini Iya, duit ini. Duit. Lah iya. Lah, duit mah di kantong, Bang, di mana-mana ge. Lah, bocah zaman dulu mah emang naruh duit diikat begini. Ya orang percayaan. Orang punya kantong. Lah, bocah dulu takut hilang. Bocah dulu mau ada kantong kaos. Lah. Wow. Iya, ini duit, Eh, Bang. buat beli es. Dia Kita hilang. 2000 ge. Kita lagi. Orang dulu mah begitu naruh duitnya ya. Iya, udah hilang. Baru tahu saya. Tempe kali kalian. Tahu. Anu, apa namanya, bocah dulu banyak mainannya, jadi nggak usah ngeluarin duit. Wow. Ih lo, Bang, enak Nah, banget. lu kan ngeluarin duit kayak gitu mau Iya, saya mah HP. beli paketan saya. Nah, mah. paketan. Emang bocah dulu mainan apa? Nah, ada banyak nih, ada lagi satu lagi. Mana, Ambil coba ini. lihat. Nih. Abang bawa apa, Bang, ini, Bang? Ini namanya daun singkong, Nyur. Lah, di rumah saya mau buat goreng. Ya, iya enak buat lalap ini bisa. Nih, ini daun singkong. Nah, daun singkong ini dulu bocah-bocah zaman dulu nih main di kebun nih, biasa main kitiran. Wow. Nih, begini nih. Diapain, Bang? Tuh. Sobek. Jadi sobek, dipetin begini. Terus Nah, diapain terus mainannya? diginiin mainin itu. Ya. Bisa muter, Bang. Nah, iya bocah zaman dulu begini ki udah seneng banget. Wow. Coba lu Iya. bikin. Coba saya bikin ah. Bikin coba. Begini, Bang, ya? Iya, begitu. Nah, puter. Gimana muter, Bang? Tuh. Oh. Ya, udah bisa. Lu bukan bocah zaman dulu tuh. Bisa saya, Bang. Iya, coba putar. Nah, Ya. gimana? Orang lama. Nah, Abang bisa men, Bang. Nah, buat. Bisa Wow. saya belum nih. Tuh. Ini saya bilang. Bagian kata begini dia murah, meriah tapi seneng kan? Wow. Wow. Orang ribet-ribet, Bang, ya. Iya, makanya apa namanya, main game mah jangan sampai lupa waktu. Iya, Bang. Gitu, lu main game apa minta tolong, apa kagak inget waktu, kagak kenal Kebawa. Tempat, gimana jadi udah. Kebawa suasana, Bang. Ya, gila. Jangan suka diiniin begitu mah, jangan diterusin, nggak bagus. Ya boleh kali main game cuma sekedarnya kali gitu, Bang, ya. Betul, boleh, sekedar hiburan boleh, Iya. betul. Tapi jangan kita cuman apa namanya kebawa arus zaman sekarang. Tentang nemen-nemen gitu, Bang, ya. Oh, lontong nemen-nemen dah. Nah, kita flashback lagi ke zaman dulu. Segala hal sesuatunya zaman dulu lebih menyenangkan. Jadi tanpa gadget orang nggak bingung, nggak resah. Ya. Zaman sekarang orang tanpa gadget aja, lah ilah sehari aja kagak punya paket. Kagak Oh, yang bisa Bang Pala. tidur. Iya. Ya elah, Romana gelisah banget. Punya status mulu, Bang, ya status. Dikit-dikit Kepo. Nge status marah, Iya. nge status marah gitu Ya, ya. orang upload makan ya. Jalan-jalan ya itu. Ya, iya dah, Bang, iya, ngerti dah saya. Ya, sampai di sini ya. Ya udah dah. Lu balik dulu ya. Kamu mau mana? Balik. Saya ngikut ya. Dulu di sini aja dah. Lah, saya ngikut. Balik gua. Saya ngikut. Eh, bener juga ya, Bang Minan ya. Main HP mah potong temen-temen nih. Sekedarnya deh, jangan sampai lupa waktu ya. Main lanjutin lah yang tadi. Kowe tak sayang sayang gawe wirang. Syukur oh ya.